vision dó agus ceanna leisin trí. Cuaig trí dó híam iad a bhur leat is brí benna chéta híad a do géadha. Buíoch chéimnithe! An gnaimhire cúdéag réig an vision. Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. Balún sír an aisce! Na habair, má bhfuilún! Anis seo joblan, bhuion chéimnithe. Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. Mise, an bhuion chéimnithe a log as am hain? Bannam at síalas. Céim a him, lean an balún. Pan plan ag gobad gymá. Fan ciún. Him? Móide dó, chum le! Trí! A hen, dó, trí! Trí balún a daily wem! Sin trua, da chfuil an bhuion chéimnithe an seo! Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. Brana armsa, tá croc céimena armsa chomá! Beta go bhéidan se bheits a bhuion chéimnithe! Céim a him, leaniad. Céime dó, trí al rára! Fan ciún. Seachan! A him? Móide dó! Móide trí! Chum le! Sé! Him? Dó trí? Car cúig sé? Sé balún go hart an nair, bedamid arúsin go léis. Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. Brana arm má chá carcará, scud céimnithe den das ba gala. Céim a him, leaniad sin. Céime dó, trí al rára! Céime trí, le angach! Fan ciún. Hey! Móide dó! Móide trí! Móide cahar! Chum le! A éonín dána. Torna, hain dó trí carcóig sé seacht ach né de malún arás. Tastíon an bhuion chéimnithe. Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. An bhéadach sé? Déadach sé? Tá mis is a bhuion chéimnithe chomá. Céim a him, leaniad. Céime dó, trí al rára! Céime trí, le angach! Céime cahar! Brúan cnap a cear nógach! Fan ciún. Fedorm! Him? Móide dó! Móide trí! Móide cahar! Móide cúig! Chum le! Cúdéag. Tá buíoch chéimnithe fíorúnta an seo. Buíoch chéimnithe, sús na céimena. Buíoch chéimnithe, síos na céimena. A gníomhar a chuaig déag! An gnaimhire an dó híomh me? Stíocht na sib an mission gan éon stró. Dearag oriste buí glas agus gorum. An wa gudó. In áíre an bhuion chéimnithe ar fad. Is all gan bhuion hu. Agus de is all husa chomá. Hían, dó, trí, gus ceir. Agus sé all gan bhuion husa, hían, dó, agus trí. Agus trí, all atá anatsa, hían móide dó. Agus hían mar chud gan fátron, is ball gan bhuion chéimnithe husa. Him? Trí? Sé? De? Cúdéag. An bhuion chéimnithe, réig an vision!
trí cá cúig Lucky ní Him don trí cá cúig Ilfacha Him agus cána leis an dó agus cána leis an trí Cúig car trí dó him Is a for látas bí Bain me te the hip dog the give a hop Tí chuide cahar Féchar me chlór scotála nua Roihí cear nóga De Móide cahar